Oke teman-teman, kembali lagi dengan saya, tentunya masih di channel Bali Menyapa. Dalam video sebelumnya kita sudah menyaksikan penampilan yang sangat luar biasa sekali dari Sekaa Truna Widya Dharma Banjar Tengah Pecatu. Dan untuk peserta selanjutnya datang dari Sekaa Truna Dharma Pertiwi Banjar Adat Kauh Pecatu. Dan sedikit informasi buat teman-teman yang mungkin belum tahu, ogoh-ogoh dari Banjar Kauh Pecatu ini mendapatkan juara satu di Kabupaten Badung lomba ogoh-ogoh tahun 2023 ini, teman-teman. Penasaran dengan penampilan juara satu di Kabupaten Badung ini? Kita langsung saja saksikan, teman-teman. Kala duskaran, kacarita wénten para panguni tepisi ring pasisir Segara Kelod Kauh dados menika. Salemah dina miwah wengi setata malancaran, mamancar, nglambah, mamancing, miwah makena jaring. Jagi ngrereh ulam anggén pangupa jiwa ring keluarga. Nemonin sasih kapitu, nuju dina sandikalané, sang menéga punika katengahing segara, nglinggihin jukung, jagi makena jaring sareng timpalipuné sareng kalih. Sang menéga punika raris makena jaring ngantos puput. Sampun tengah wengi sang menéga punika nénten ngamolihang ulam, raris sang menéga punika mapikayun sané tidong-tidong. Malarapan tan becik menéga punika ring tengahing segara, raris rauh ujan angin, tan paingan gumanti toyan segarané sami pada riuh. Jukung sami pada kaanyudanga olih toyan segarané sané ngamingsarang. Punika mawinan kahadang sang menéga punika olih ulam ageng, mawasta ipun iwak mageng, raris jukungnyané kabelah dados kalih ring tengahing segara. Risampuné mijil ulam ageng punika, hana pawarah-warahipun ring para menéga lan krama makasami. Yéh para jatma prasama tan dados mamada-mada ring tengahing segara miwah ring genah segara. Duaning segara genah suci, sida nglebur sahananing mala, sida mapikolih amerta, prasida nguripin sakancan sarwa praniné sané wénten ring jagaté. Inggih wantah kadi asapunika inggihan kunang tatwa carita. Menawi té inggihan nomor undi 15 sampun sayaga. Antuk punika inggih durus medal. Jalan mamarga ka segara. Panggih. Salah fokus beli dulu. Aduh, aduh. Aduh, beli. Ajak keluarga ke saudara, jadi yang kadén suba mangan di sanja, tidak nak. Sing kéné, sing kéto, mapan dungkiné suba liu bisi. Jariné masih liu bisi. Jalan ke mulih, adep ini makejang sida nguripin keluarga. Wah, yén kéto bener. Tolih, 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 tolih. Jembatan padang-padang Labuan Seti suba ngenah. Jani jalan, sadar apa di jalan. Pulang beli. Aduh, pokoknya satu menit. Beli lagi belum, belum tinggal satu menit. Duh, mai malu biwaya, mai, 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 mai. Duh, beli Wayan, aduh beli kal kija apa beli né? Wah, sing ja ada lén beli kal mencar ngalih betolé, nak tolih beli ngaba dungki makejang sing lengkap. Aduh, kesajan ni, kesajan, lagi kalau kéné bisa bahaya dengan tembok. Wah, iya sing nawang apa? Wah, kes boh pemancing kelas tradisional né. Aduh, beli jeg bangkung sajan, pin pecah-pecah, mau beli ngalih pin, sing kal ada pin ngetel ni. Waduh, nyisik nawang apa? Hai, kaling sebaya, kaling sebaya. Aduh. Aduh, semangkana blabar marwuran cening segara. Dadi manastapa. Aduh. Aduh. Duh, Beli Wayan. Aduh, tolih, tolih, Beli Wayan, aduh, aduh, aduh. Kéngkén, Beli Wayan. Kadén borin terus saja mamada-mada di segara sing. Mapan segara maka witing pramana campur urip sarwa prani genah ngamen tanah sari. Nah, jani jalan, jalan lunas sinampura. Malarapan antuk pakelem, tawur agung makis. Mapan mertane teka di segara itu masih puisiane teka di segara. Dalam dabdaban, dabdaban makejang, mabanda makejang Maria. Uli swada samangkana karaman. Uli. Karya. Pang sida gumanti. Nutujaken di kandang saking Tiloka Bali. Silih sinunggil segan. Wingataken wapan segara ikang ratu, ratu ikang. Inggih riantukan inggihan pamilet sané mikoliang Nomor undi 15. Mantap. Sampun ngamargiang swadarma 6, 12 menit. Ring kanjekan lomba ogoh-ogoh Désa Adat Pecatu warsa 1. Sasih ketiga, tanggal Masehi, 21 Maret, warsa 2022. Lan fragmentan mawasta